Já, við ætlum núna að taka fyrir svo kallaða veldisreglu sem fjallar það þegar við erum að diffra fallið sem x í hvaða veldi sem Þannig að þetta veldisregla eða á enskunni þá þetta power rule kallað og hún segir okkur að ef að f af x jafnt og x í veldinu r þar sem r ekki jafnt og 0 bara rauntala, hvaða rauntala sem að þá afleiðan f mert af x hún bara veldisvísirinn r og sinnum x í einu lægra veldi það að segja x í veldinu r mínus 1 og þetta gildir sem sagt fyrir hvaða rauntölu sem en það sem við höfum gert reyndar að skoða bara svona einstök tilvik nú við skulum athuga fyrst hvort að þessi regla stemmir þá ekki við það sem við höfum verið að gera og þá dæmis sem við getum tekið að það væri til dæmis f af x jafnt og 1 á móti x við vorum búin að rekna afleiðuna þessu beint út frá skilgreiningunni að þá getum við sagt að 1 á móti x það x í mínus fyrsta þá og þá fáum við að reglan sem við erum með hér að hún gefur f mert af x þá jafnt og veldisvísirinn mínus 1 sinnum x í einum lægra veldi þar sem mínus 1 mínus 1 og þetta þá mínus 1 sinnum x í mínus öðru eða mínus 1 á móti x í öðru og þetta stemmir akkurat við það sem við fengum þegar við leitum þetta út frá skilgreiningu á diffrun. Nú við getum tekið annað dæmi sem í g af x jafnt og kvaðratrótin af x og þá myndi það að vera x í veldinu hálfur og þá gefur reglan að g mert af x að það þá veldisvísirinn hálfur sinnum x í einum lægra veldi þar segir veldinu hálfur mínus 1 það hálfur sinnum x í veldinu mínus hálfur og við vitum að x í veldinu mínus hálfur að það þá einn á móti út af mínusmerkinu x veldinu hálfur sem kvadratinn af x. Þannig að þetta stemmir líka við það sem við höfðum gert áður þegar við leitum þetta beint út frá skilgreiningunni. Og önnur dæmi auðvitað sem við tókum k af x var jafnt og x það þá bara jafnt og x í fyrsta og þá fáum við að reglan gefur að afleiðan k mert af x það þá jafnt og 1 sinnum x í veldinu 1 mínus 1 1 sinnum x í 0 sem jafnt og 1 og það stemmir þá líka nú við getum svo tekið
annað dæmi þar sem við getum tekið til dæmis f af x jafnt og 1 á móti x í 19. Að þá myndum við umskrifa þetta því við sjáum að þetta bara x í einhverju veldi og við fáum að þetta þá jafnt og x í veldinu mínus 19. Þannig ekki, þegar við færum þetta upp fyrir brotastrikið og þá höfum við bara afleiðan af því að samkvæmt reglunni mínus 19 sinnum x í veldinu mínus 19 mínus 1 eða jafnt og mínus 19 sinnum x í mínus 20 og þá væri þetta í rauninni alveg fullgilt svar en ef við viljum að þá getum við umskrifa þetta þannig að þetta mínus og svo 19 fyrir ofan og deilt þá með x í 20. Og sama hátt getum við farið með fall þar sem að rætur af x koma við sögu. Segjum að við tökum bara þriðju rótina af x í öðru veldi, til dæmis. Að þá getum við bara umskrifað þetta og sagt sem svo að þetta jafnt og x í veldinu 2 þriðju bara samkvæmt veldareglum og þá getum við diffrað þetta bara samkvæmt reglunni veldisvísinni 2 þriðju, hann kemur hérna og sinnum x í veldinu þá 2 þriðju mínus 1 sem eru þá 2 þriðju sinnum x í veldinu mínus 1 þriðji og við gætum alveg stila svarinu svona en ef við viljum koma þessu á sambærilegt form við það sem við vorum með hérna í upphafi að þá getum við sagt að þetta eru 2 þriðju sinnum 1 á móti x í veldinu 1 þriðji sem er þriðja rótin af x. Ok, nú þá þetta komið. Nú, en þessi regla hún gildi sem sagt fyrir allar rauntölur og ekkit endilega bara fyrir heilatölur og brot eins og ég hef verið að fást við hérna. Þannig sem dæmi það að þá getum við tekið k af x er jafnt og x í veldinu pi því að pi er sem sagt ekki ræðtala en gæti að skrifa sem brot heilla talna og þá höfum við að afleiðan k mert af x hún er eftir sem áður samkvæmt reglunni veldisvísinni pi og sinnum x í veldinu pi mínus 1. En það er þá sem sagt þannig að ég ætla ekki að fara í gegnum að sanna þessa reglu almennt en við erum allavega búin að sjá svona einstök tilvik og búin að sjá að þessi regla gildir þegar að veldisvísirinn er jákvæð heiltala. Takk.